Przylatuje chłopak sąsiada i mówi: zjeżdżaj z pola zaraz, bo ojciec kazał, żebyś zjeżdżał, żebyś przyszedł do mieszkania. A enkołdysta przyszedł do naszego domu i powiedział tak: dlaczego nie zgłosił się na zebranie? Ojciec mówi, że poszedł na razie, że sam jest w domu, on z matką jest starzy, że ja do wojska nie pójdę, bo nie pójdzie twój syn do wojska, to ty pójdziesz na Sygier. Już jutro usiedlimy cię na Sygier, całą rodzinę, a jego i tak zabierzemy. I ja przyszedł do mieszkania i ojciec mówi: wiesz co, musisz jednak iść do tych dobrowolców. Zabrali nas 32 ze wsi w jednym dniu. I w doradki, ćwiczenie 2 tygodnie i na front. W 1945 roku, 11 maja, wyjechało z naszej wioski 70 rodzin. Ale mój ojciec ani nie myślał jechać. Był na tyle bogaty, miał dobrą gospodarkę. Miał kolegów Polaków w gminie, wójta, radnych. Nie jest nigdzie, będziesz żył z nami. Żyliśmy do tej pory jak bracia i dalej będziemy żyć. To było z jednej strony, z urzędowej. A z drugiej strony byli tacy, co patrzyli na naszą gospodarkę i chcieli ją mieć. Ojciec był w Grybowie, postawił konie na rynku i tam coś załatwiał, jakąś sprawę. Wrócił do wozu, a w wozie była kartka przyłożona kamieniem. Głupi Rusinie, spierdalaj do Rosji, bo będzie z tobą źle. Pojechali drugim transportem ci, co już musieli pojechać, bo im grozili, bandyci grozili. Pojechało ich w ten czas 6 rodzin. Pojechali do Galicji tylko, a tamci pojechali do Kirowogradu. Ci, co pojechali do Kirowogradu, wyrzucono ich z transportu w gołym stepie spalonym. Nie było nic, nie było domu, nie było nikogo. Ziemianka żyli, uciekali stamtąd. Wracali nazad, ale już ich do Polski nie puścili. Przyjechałem do domu, rodziców nie ma. Moja chata, mój dom jest zajęty. Osadnicy, 2 dziewczyny tam mieszkały, zajęli mój dom. Trudno. Poszedłem do ciotki, bo ta kuzynka mojej mamy była. Przenocowałem jedną noc, to było Wielki Piątek. W nocy przyszli bandyci, polscy bandyci. Zabrali mi wszystko, buty, mundur, wszystko. Postawili mnie tak przy piecu, cały piec był, ręce do góry. I nie tylko moje obrabowali, ale i ciotkę tam, co było, jakieś chustki, ubrania, buty, obuwie, wszystko zabrali, do worku pokładli, a ja moje to ubranie, wszystko i czeriki, takie miałem dobre, nowe, dostałem, zabrali wszystko do worka, składli, to ten, co mnie trzymał pod pistoletem przy piecu, dał mi po pysku i mu powiedział: dziękuję. I tak się skończyło. A ja dziękował Bogu, że mnie zostawili żywego. Ja na podwórku zbijałem kurnik na kury. O taką skrzynkę. Przyjechał polski żołnierz, był oficer na koniu i pyta się: co pan robi? A ja mówię: co pan widzi? Zbieram się w drogę. Coś pan zgłupiał? Wasza wioska przecież nigdzie nie jedzie, bo nic się tu szczególnego nie działo. Zabierz się pan do jakiejś konkretnej pracy. Nie panikuj. No jak to było takie gadanie. Rano, niedziela, 3 godzina, jeszcze ciemno. Stuk, korbami biją w drzwi. No, wyszedłem na dwór, chciała wyszła. Zbierać się, 2 godziny czasu, o 7, czy jak macie być tu na drodze już furmankami. Nas wygnali w Grybowie na stację. Dochodził taki sobie panek i tak zaglądał, a tu do wagonów. Miał listę, to jak się nazywasz?
I chodzi od wagonu do wagonu, chodź ze mną, chodź ze mną. Zabrali 8 naszych wycerianych z wagonów, chłopów niczym niewinnych. Absolutnie, on nie ma pojęcia, co to jest Ukraina, co to jest Ruś i tak dalej. On był Rusin, to tak. To każdy pamięta, że jest Rusinem. Bo tam nas przed wojną zwali Rusini. Tak było w dokumentach. Nie było Ukrainiec, ale w dokumentach w wojsku czy gdzie to było Rusin napisane. Zabrali ich do Nowego Sącza, prowadzili ich przez ulicę ze stacji i głosili, że to są bandyci złapane w lesie. Ukraińscy bandyci ubowcy. Ludzie rzucali do nich kamieniami, błotem, pluli na nich i zaprowadzili do więzienia, a potem do Jaworzna. I tam kiblowali, zupełnie za darmo męczyli się 6 miesięcy, czy ile, pół roku, czy coś więcej. Jak my tu przyjechali, to nie było gdzie się pomodlić, a przecież nauczeni byli żyć z Bogiem. Jest tu kościółek taki protestancki, no tam były nabożeństwa rzymokatolickie. My się tak ubrali, młodeśmy byli wtedy po 25, po 30 lat, 4 nas poszło. Mówimy, chodźmy do kościoła, przecież to wszystko jedno, tam się pomodlimy. Zadzwonił dzwon, poszliśmy. Stanęliśmy tak z kraju, pomodlili się. Naturalnie 3 razy się żegnali, bo u nas takie jest zasada. I ksiądz, a to taki stary ksiądz, był taki Dębski się nazywał. On to zauważył. Jak wyszedł na kazelnicę, jak zaczął przeklinać banderowców, Ukraińców, wyście żnęli Polaków, wyście to, jeszcze za Chmielnickiego, jeszcze tam Umań wspomina, wszystko, ludzie się na nas oglądają, Boże, gotowi nas z kamieniami zakamieniować. Uciekliśmy, drapakami dalej. I potem nie byłem w kościele. Jak my byli w Sobiniu, umarł Błaszczak. Umarł. A gdzie go pochować? No przecież jest cmentarz, to na cmentarz. Zaprzęgli woły, trunę na cmentarz. Czy tam ksiądz był jaki, to nie wiem, nawet może i księdza nie było. I wiedzą na cmentarz, a ludzie kamieniami do tej truny biją. Przed cmentarzem stoi zapora ludzi z księdzem. Nie puszczą. Nie wolno tu chować ukraińskie ścierło. Tam do lasu wieźcie. No jak do lasu, powiedz dziadka, Boże, to przecież człowiek. Przyjechał milicja, no wtedy milicja była. Jaki miał tam dziennik ustaw, przeczytał księdzu i tym publice tej, co tam stała, że cmentarz jest komunalny na zachodnich ziemiach i każdy człowiek ma prawo tam spocząć. Czy jest, nie bez względu na to, jakiej narodowości, czy wyznania. No i dopiero wtedy już musieli, bo policjant stał do końca, wykopali grób tak aż pod samym murem, w drugim końcu, daleko od tych. I pochowali. No jakoś my stamtąd się wyrwali. Przychodzimy tu, przywozimy się, tu taki orat zaraz na początku wsi, Polak, Józef Oracz. O, dobrze, że jedziecie, będzie nas więcej. Wie pani, jak to przyjemnie było to usłyszeć. On nas przyjął, nie wypędzał nas. Tu byli dobrzy ludzie. W szklarach zarabialiśmy na chleb. Nikt nam przykrego słowa nie powiedział. To jakaś kultura, by oni pochodzili od Stanisława. Te ludzie z Dublian. Bardzo dobrzy. I tu we wsi. Dobrzy ludzie, to jak ludzie. Można między nimi żyć. Raz idę przez wioskę, wychodzi ksiądz, chodzi po kolędzie, polski ksiądz z mistrantami. To ja zdjął kapelusz.
Mówię, nie będzie pochwalony Jezus Chrystus. A on się tak uśmiechnął i mówi, sława na wieki. Człowiek uszanował człowieka.